iti masakbayan. Ti napalabas, saan pa'y asimang pati amo ni Vanessa, isuasan pa'y ang makapawit para iti panagpakemo ti anak na. Kabayatan na, insublida na nakora ti ubing iti medical center, katiin ni Rafi ti simango kadakwada. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Adda iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ikarimi, madam, agpaw iti anak may apaman ama itad dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing, inton makapaw iti anak yo ako na yo. Madam, sana mabali na maitantanti mo na. Saan ka day? Sana makemo no awan pagbayad yo. Pangaasiyo ka di, madam. Kasapulan ti ubeng amakiimo ka no inton bigat. Agbayad kamin tulat ta. Saan ka kadi makauawat abakat? Saan apagpalimusan to'y medical center me? Agsubli kayon to no adda kwartayo ko na lang arudan. Ala, kayo ijay emergency hospital bareng agpautang da ijay. Ay, unay kat at imangkan ti puso yon. Saan mimot nga itarayan ti bayadan mi no bilang? Anya ka di ti parikot dito ay? Apay-apim manaw ni mama na kami suot. Mamamgayam jay di na kami kayat apastrakan. Taawan pagbayad, may. Saan kami napagagasan dagiti awanan kwarta dito ina bakit? Barang no da kayo ti ada konsiderasyon na. Agpaw ito umutlaang ti anak, may. Agsubli kayong tulangan into nagpawitan iti kwarta ti anak yo. Ngem di kayagdanag. Risita kiti agas ti ubing. Tapno adapay usarin na, sakbay ti pan nakakemo na. Anya pa'y ngay, no di kasta. Irisitaan da kami nga rodan. Taing kami gumatang iti agas. Nakagatang ka ka din iti agas ti aputa, bakit? Wan ngam saan ko ang nagatang amin. Gatangan to, inton makaipaw iti anak ta. Anya pa'y ngay. Anusan tayo pa'y ati adda. Ay, madanagan aklaang iti mabalay na mapasamak. Tamaitanta ti panakakimo ti ubeng. Sa apay kuma. Tawan pagbabawian dagiti at tao. Rupat kwartada. Anya nga rod. Kasta ti kayat da. Padasan ta ti mapan iji emergency hospital. Bareng saan unay nga atidog ti pila. At nagdamagak. Atidog ka no ti naka-schedule ijay. Into ka no pa'y umayabulan ti islat. Imbaga ngay kanda ko matiubeng iti islat na. Wan ko mga rod, lakay. Apay akasta tila nga, mama. Adda ka di pa kariribukan nyo? Apay akasto'y tirignak. Edi imbaga nga agsublidan to inton makapaw iti bagbagadang agpawit. Tinalyaw nak ti ubing. Kasla nakakaasi tilangan na. Nakaamamo. Nakitak mat dita, mama. Nakaamamo ti rupa ti ubing. Ang apay ko mga iso ti panunutan ta. Awan mo't kwartada. Adda nadlaw ko iti panang talyaw kanyak ti ubing. Kaslam amunak. Saan ka di nga imbagam nga inagasam? Iso siguro akaslam amunak ka ako na. Wan mat kiti. Adun ti inagasak. Ngam, sana kasdya ti mariknak. No kasdya kita endak. Sino ko mga rudagi jay? Taiso din ti pagsarsaritaan ta. Ado pa'y ti mataming atat tao nga dakwartan. Sa bali lang amin ti riknak iti dayjay nga ubing. Atay mabaringkwas ka. Anya ti mapaspasamak kan ka. Jay man ubing a pasyente.
Kasla makit-kitak pa ilaang ti panang talyaw na kanyak, ide pumanaw da. Ubing lang. Pagtaktakan pa iti panawan. Adula amin. Sino da itchay nga ubing? Apay akas tiyay ti panang kitkita na kanyak. May salaan nga ubing. Pakasik naram. Basta awak man. Anak laang ti mamirmiraot. Isukit din ti pakariribo ka. Unay kan, nairamraman akpayan. Rabi ipay laang. Disturbom titurog. Maturog ka, tainak man kit di agkape. Nuing kagkape. Ad-di ka makaturog. Maturog ka laang, tadi ka matsagsagitan. Nakita nga do ti urnong dagiti inchik ijaigid ti kalsada adidan kayat nga alikaman da. Saan ka di nga ugali dagiti inchik ti agsukat iti amin nga alikaman da? No danda ni New Year? Wen ka no. Iso nga ipanda iti dayjay abanda, tamabalin nga alaan ti akin kayat. No saan ama ipari ti agala? Intaman nga rod agpili ti mabalinta nga alaan. Mabalinta nga ipawit iti Pilipinas. Alikaman ti kaadwan nga impanda ijay. Ada kaldero, kasirola, kortina, kanda dumapay. Intaman nga rod. Ikandado ta ti balay ti amo ta. Saan da nga ta sumangpat ita? Amangan no madama nga agkiw-kiwar ta kat adadan asumungad. Saan pa'y mo't siguro? Darasan tatap na makaado ta. Ipawit tan tumatan iji Pilipinas. Nagadukot na gituyan nga imbati dalatan dito igit ti kalsada. Nagpipintas pa'y laang nga alikaman. Dagiti kaldero kan kasirola ti alaag. Stainless na gito Nangina iji Pilipinas. Amangan no awan pa'y tikas ta akla si alako ijay. Nagpupuskol ko naman. No makadanon dagito iji Pinas, imported ko nada, uray no pinidot talaang. Uray pinidot laang ata talagamat nga imported. Sa bagay, nagapumot diti abroad. Ako reka. Anya na ito kasla. Portfolio? Kita agman. Ha? Jenny, saan ka di Hong Kong dollars na gito Ha? Saan nga ta peke da gitay? So nga imbalang da? Kita akman, no adanagan na itibag. Wano ada ID na iti unag. Awan mo ti makita. Kasanurod ama isubli da ito Uraya man, adagbiro. Nawan ti agbiro. Baknang kan. Adan pagpaagas ti anak mo. Saan nga tapay asimang pati amo ni Vanessa? Imawag ko maday giant simang pati amo na. Ay, kasanon ti panagpake mo ti ubeng. Adayo pa'y ti schedule na ija emergency hospital. Agkapsot pa'y kit di manan Ado pa'y ti agas nga madilat tamot. Maisubli ko mamanin ija medical center. Ay awan mo't kwarta tayo. Ano sino pa'y ti babak nang isuda pa'y ti rupat kwarta. Maamak da saan tayo makabayad. Awan asid ay ti masakit. Awan mabalin mo. Taawan mo't nga rod ospital mo. Nagparamid na nga agpaiso iti ospital, ng para lang mo't kadagiti adda kwartana. Adamot kit di ija emergency hospital, nga masapol ang ma-schedule pa'y. Ado matiim mo na, ngam ti apo ko ta. Nagbayag ka ng padpadaan, no adamang sapol di ta adolyares di ta nakapidutam. Ngam awan matimang claim. Iso nga rod, imbalang da nga taa talaga? Apay nga ijay ti nakapidutak. Iso pa'y ti pangalam iti ipawit mo pagpaagas ti anak mo. Awan mo ti mangklaim. Kasanon no adan tumangklaim? Di ibagam tipod no abinawasam ta pagpaagas ti anak mo. Mayat nga taday ta nga aramidak? Nabayag mat basitan nga inururay mo no adda umay mang sapol. Ngam awan mo, saan ka day? Sa bagay.
Saan kumat nga aguman? Taitad kumat laeng no adda umay mangbiro. Hello anak, kumusta ka dita abroad? Nasaya atak lang ta dito'y nanang. Da kayo kit di Kumusta ti anak ko? Nagpas ka din ti kimo na? Naka-schedule ija emergency hospital. Saan pa'y anadanon ti pila na? Imbag no saan amarigatan ti anak ko, nanang. Ay, agkapsot. Adamot kit di dagiti agas na anak ko. Aguray kadilatan ti anak ko no kaano amadanon ti pila. Aduda ngamin a pasyente. Napunno ti ospital. Iso adito'y balay nga urayan mi ti pila na. Di pala sumangpat mo't dagiti amo ta. Masapol nga agawid ak iti Pilipinas. Tasyak ti mga sikaso iti anak ko. Kapilitan nga urayam idaa, taadda kadakwada ti passport ta. Sapay ko mga ruta sumangpot dan. Tapno makaawid ak mo't tan iti Pilipinas. Ikararag ta sumangpot da kuman. Asino nga tati akin kuko iti medical center arupat kwarta. Sigurado ang milyonaryo ti akin kuko Medical center ko naman. Awan ang puso dagi jay. Inton makaawid ak iti Pilipinas. Ipan konto ijay ti anak ko. Kat pakita ak ida iti ado ak kwarta. Tapno tamingan da ti anak ko. Wenman, adamat day tanapidot mo. Awan mo ti mangklim. Oh, nakalagip ka manin ngay mawag. Awan ka di talaga ti plano masumurot dito Si kaman ti pagdamagak. Awan ka di talaga ti plano mga gawid dito Nakapangad nga kon. Jack kaya ti agawid dita. Adakan ka na ita. Awan mo't lang ti Serbina nga agawid ka dito Tadi mo matlaeng kaya ti agsikog. Day tala agsikog ti ibagbagam. Numabalin na ko di si kan ti agsikog. Awan Serbina ito asaritaan. Di ka lakuman imawawag. Adda ka di sa bali dita. Iso adi na kon ikaskaso. Saan nga ta sikat ti addan sa bali na dita? Iso adi mo kayat ti agawid? Imbes ang mailiw kayo iti tungkal maysa. Saan mo't taday taag subsubang ter-aramitin nyo? Awan ganas kun kenkwa na mama. Tadi na kayat amaddaan kami ti anak. Amuna akailiw ko ti ubing. Ngam paidam met. Uray ko no agpakita ti anak mo iti sa bali a babae. Ay, ipaspasapulan ni papa, mama. Mangnamnama ak amasarakan tayo ti ubing. Sapay ko Dakal siguro itan. Nalabit, bariton, wano balasitang kuman. Sigurado na ita, mama. Gaputa sumagmamanumutan atawan tinapalabas. Imbag ta simbang putan dagiti amo ta. Agyaman akmat, tamaawatan dati kasasaad ti anak ko. Pagawidon dakmat laangan. Agawid kan adi na oras gayam. Imayak dito Tapno maipaayak ti anak ko iti nasayata masakbayan. Apay ngay anaadaan iti kasjay asakit. Adapay kat pamabasol ko iti akin kuko iti medical center. Asaan anang admit kan kwa na? Nasao ti amo ta. Ano saan ana itantan ti panakakimo na? Sumayaat kan o ti kasasaad na. Maladingitan ak unay gayam. Dakkel gayam ti pagdaksan na. Numay tantan ti kemo amay paay iti pasyente. Nanang, kumusta ti anak ko? Apay asaksakroyan ni tatang. Ada ka matgaya mo, anak ko. O nanang, ngam apay asaksakroyan ni tatang ti anak ko. Ipadmi ko maidyo ospital. Agkapsot nga minan. Nabayag ka din akasta, nanang? Saan mo't kit di anak ko? Ngam na, kimapsot nga main. Ipantayon iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Sige, ija medical center. Anya pay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam,
Di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapaulwan, adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.